Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kedi minnoş. Bak bu salak, yemin ederim içeri meraklısı. Bak içeri meraklısı MC minnoş. Hadi. Bakın arkadaşlar. Tipsiz. Lan tipsiz. Olalala. Lan nereye gidiyorsun? Nereye? Arkadaşlar bunun yılanı vardı. Artık nereye götürdüyse yuvası kartondan babyface. Hadi kameraya kapat. Ay. Arkadaşlar kısa da olabilir. Çünkü 2 saat sonra karne almaya gidiyorum. Gıdı. Arkadaşlar tatil geldi ya. Artık video çekme zamanı %99. Ay düşme. Düşme paytak. Hoppala yakaladım. MC. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi merdiven aralığında yaşatıyorum. Hayvan buraya bir tane kara kedi de dadanmış. Hayvanı korkutuyor, dövüyor, şey yapıyor. Yani işte kedi bakmak o derecede zor. Sen de ara buraya geldin. Hop yakışıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, merdiven aralığı burası. Bak kapat. Kamerayı kapat. Yat. Arkadaşlar bu video tam 1 saat de sürebilir. O bana bağlı. Lan oğlum içeri yok. Kapı da açık. Du. Bir de deli. Önceden kendi evi var. Gidiyor el alemin ayakkabılarında yatıyor. Arkadaşlar saçımda gördüyseniz artık böyle de çekebilirim. Bak evi arıyor. Mutlu arıyor. Arkadaşlar kedim çok seviyor evi. Çünkü burayı sevmiyor, soğuk falan. Arkadaşlar bitirsek mi ya? Yok bitirmeyelim. 5 dakika daha sürdürelim. Son mecburen kapatmam lazım. Kediyi görmek ister misiniz? Gel. Ya. Evi tırmalıyor. Hadi arkadaşlar neyse. Kendinize iyi bakın. Yeniden görüşme dileğiyle.